алейкум, қадірлі көпшілік. Біз әдеттегідей сәрсенбінің сәтінде беретін тәрбие түбі тал бесік атты хабарымызды ары қарай жалғастырғалы отырмыз. Бүгінгі қонақтарымыз Қазақ түрік университетінің ұстаздары Әбдіқасым Тілеуұлы баянда осы сүйемелдеп тұрады. Бүгінгі шәкірттеріміз ары қарай өлеңдерін айтып халыққа айтатын ойларын жеткізеді. Ары қарай бұл шәкірттер кезек-кезекпен келеді дағы. Осын біздің белгілі Қажыбек ағайымыз осы жерде осы әндердің шығу тарихын, сол туралы оның тәрбие мәні туралы біраз тоқталады. Тыңдаңыздар. Аспандағы ай ма дедім, жастық шағым қайда менің? Жүрегімді ел жүреткен, жаным қандай жайдар еді. Нури Каман, камалым ай, күнді ашық жанарың ай, қолым жетпей, сөзім дөтпей, жау таңдадым қабағың ай, қарағым ай. Ойың озық, сөзің тәтті, қандай адам сені тапты, көңілімнің шарасына сыймай тасып сезім жатты. Нури Каман, камалым ай, күнді ашық жанарың ай, қолым жетпей, сөзім дөтпей, жау таңдадым қабағың ай, қарағым ай. Күлімдесе ай қабағың, қалай ғана жай табамын. Көктен көріп ұшқым келіп, жердемін деп ойладым. Нури Каман, камалым ай, күнді ашық жанарың ай, қолым жетпей, сөзім дөтпей, жау таңдадым қабағың ай, қарағым ай. Қолым жетпей, сөзім дөтпей, жау таңдадым қабағың ай, қарағым ай. Рахмет. Нури Камал әнін орындаған екінші курс студенті Әбдіхан Талғар. Өзің сәулем іздегенім әнін Абдулла Гүлназ орындайды. Шолпандай жарқыраған таң алдында, жан еркем саған теңеу таба алдым ба? Ажарым, алтын айдың таң шапағы, құрбым ау күн көзінен әр алдым ба? Өзің сәулем іздегенім, кездесуге жүз келемін. Сөйлесуге тіл жетпейді ау, қиын екен қаз дегенің. Қараудан ақ жүзіңе зерікпедің, апырау неткен өзің көріп едің. Достарым, айтыңдар шындарыңды,
Өзің сәулем іздегенім, кездесуге жүз келемін. Сөйлесуге тіл жетпейді ау, қиын екен қыз дегенім. Өзіңе осы әнімді арнадым да, алдыңа талай талай бармадым ба. Шашаным күтеді әлі үміт таңым, қолымды жетті сәулем арманы бар. Өзің сәулем іздегенім, кездесуге жүз келемін. Сөйлесуге тіл жетпейді ау, қиын екен қыз дегенім. Сөйлесуге тіл жетпейді ау, қиын екен қыз дегенім. Айбозы мәні, бір жан салдың айбозы мәнін Қажыбек Бекбозы орындайды. Біржан өмірдің соңында өз 60 жасқа толғанда ағалары, сен 60-қа келдің, серілікті қой, ел аралағанды қой, аттан түс, отбасыңда отыр, мал жинап береміз алдыңа, мал саламыз депті. Сонда Біржан айтады дейді, жылына 500 теңге тапсам да мен ағаларыма жақпадым деп. Қазақстанның халық әртісі Жүсіпбек Елебектің айтуы бойынша естігенім, ол уақыттағы 500 теңге 500 жылқы екен. Яғни Біржанның өмірі табыссыз болған жоқ. Бірақ ағалардың сөзін жықпай, сол аттан түсіп серілікті қойып, үйінде отырады. Бірақ өмірінен жанына біткен өнер, ауқалаған ел, құрметтеген халық оны көп отырғыза алмайды. Содан кеше өткен шағын еске түсіріп, ай бозым деген ән тудырып кеткен. Өмірдің соңында шыққан екі ән, біреу ай бозым, екіншісі теміртас. Ол жаңағы бала шағасына, өзінің әйеліне қоштасып айтқан әні, ол өзі қаны көтеріліп, есінен айырылып, мезгіл-мезгіл ауыратын уақыты болған, сол есін жиған уақытта жаңағы теміртасты өзінің балашағасына, әйеліне, жора жолдастарына кәдімгідей өнердің алдындағы соңғы сөз ретінде айтып кеткен болатын. Енді соның бірі ай бозым, ай бозым жаңа кешегі жастық шағы, серілік құрған шағы, сол еске түсіреді. Бұл ғұмыры бар адамның бәрінің басынан өткен дүние. Сол ақандай Біржандай сері болмасақ та, советтік заманның серісі болғандардың біреуіміз, қазір сол аттан түскен адамдардың біреуіміз, сол айбозымды айтып берейін. Айбозым, ай-хай бозым, даңғыл бозым, жер шалғай жет алмадым айда. Жалғыз өзім ой, ха-ла-ла-ла-лай-лау,
лайло, лила лай, лила лай, хала ла ла лайло, лила лай. Сынау сағынғаннан қаладай екі ай көзі бойдай қарай қарай La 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 ilo, la ilo, li la la, li la la, ha la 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 ilo, li la ya. Құрбамау болмаған соң өтедай ендай кімге ойдай айтқан сөзі La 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 ilo, la ilo, li la la, li la la, ha la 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 ilo, li la ya, ha la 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 ilo, la ilo, li la la, li la la. Ha la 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 ilo, li la ya. Естайдың Сандуғаш ән орындайтын Сенбәлі ұл болсын қарындасымыз. Сандуғаштай ау, сайрап торған меруерттас Самарқанда таңдап ау бер солу ал қасындай тиірменнің ойнап торған Аулиллай, ахой
ғана ау, ауылымның ау, тастақ төбе бір сәлем сағынғанна. Кішкентайдан ау, беу қарағым жүрмеген өзім сініп қандай не Хаули лалайлай, халала кулайлай, халала лалайлай. Хаули лалай, ахо.